Senapati dangarang Deputy Chief Minister yauna security gi matangda awang bathaki mifam ama pangthokhraba matung asi Kuki Khutlai Paiba Singgi ambusta Naga gi Meeoi mari Leikhidre Meeoi ama thiba khangdana leiri amana asokapan nangle hairi Hiramasigi matangda SKTV News na fangba pau amagi matung ina thodok adu ngasi ayuk pung 9 makhairom tarakpada Kangpokpi district ki manung chenba Imphal Tamenglong lambi miyamna IT road haina khangnaba lambi adugi makui asang amasung thanamba Naga khul ani gi marakta thokibani thodok adu da Leikhidre Meeoi sing adudi ti khulenda leiba Right Path School ki founder amasung principal Tensongbo Ringkang Mai Makui Youth Club ki executive member Mariak Dibo Wizu Namai amasung Anil Wizu Namai amadi Thonglang akutpagi mahairoi Singgi luchingba Japo MKni loinana thodok aduda asok apan nanglaba Meeoi aduna gai kamang Ringkang Mai kawi amadi thiba khangdana leiriba Meeoi aduna Chawang Kining Village Authority gi chairman Wisobo Charene Mai kawi hairi Pawasina makhatana hai liang mai gi micham sing adu magui degi senapati tamna IT road ta lakpagi lambida Kuki Khutlai Paiba sing ambush torokpo oigini hairi amaromda thodok adu hek thokpaga mafam adu da ahenba security force ki personal sing sangsinduna thiba humbagi thabak akan mamongda chathaba hokre haina pawasina makhatari Panbe abadi ngarang senapati da Deputy Chief Minister Losi Dikho MLA T Robindro UNC President NG Lor Hona luchingba mihut kangbu amana amadi CRPF amasung Assam Rifles loinana Senapati Police ki personnel singyauna awang bathaki security ga mari leinaba mifam ama pangthokibane Manipur da hauzik oiba fibam amadi mahausa gi tangdu leitaba hanjilakna bagi matangda mifam aduna khana neinakhraba matung ngasi ayuk mihat mipun gi thodok asi thorakibane Ngarangi awang bathaki security mifam aduda Manipur lenga ki Home Minister Govindas Konthauzam saruk yakhidabagi wahangsu thoraktabadi natte Nagalamaromda BJP Manipur Pradesh ki General Secretary P Premanandna Luchingba mihut kangbu amana BJP Saitu Mandal ki Karyakarta Singha loinana mifam amasu pangthokpa leikrabani